Mangalın oturacağı alanın düz ve sağlam olması gerekir. Zayıf bir temel, mangalın kaymasına veya devrilmesine neden olabilir. Taş mangal yapımında dikkat edilmesi gerekenler hem yapı güvenliğini sağlamak hem de kullanım verimliliğini artırmak açısından kritik öneme sahiptir. Mangalın yanma verimliliğini artırmak için hava akışını sağlayacak yeterli açıklıkların olması gerekir. Alt kısımda hava girişi sağlayacak delikler açılmalıdır. Ergonomik kullanım için yer seçimi çok önemlidir. Taş ocak mangal yapımını öğrenmek için ilgili videomuzu izleyebilirsiniz.